Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Bang Aung di channel Kreatif Tanpa Batas. Hari ini saya sedang main ke rumah teman yang kebetulan punya peternakan ayam Bangkok. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas bagaimana cara merawat ayam yang pertumbuhannya kurang karena makan makanan yang seharusnya tidak dimakan. Cara penanganannya seperti apa? Nanti kita akan lihat. Ayam Bangkok yang karena dia makannya salah, ya temboloknya keras. Nanti penanganannya seperti apa? Kita akan lihat. Nah, di sini di lokasi ini ya ada banyak sekali ayam, mulai dari ayam jago sampai dengan ayam Bangkok, semuanya ada di sini. Oke, langsung saja kita akan lihat bagaimana cara mengobati ayam yang temboloknya keras. Bahan apa saja yang nanti akan disiapkan? Yang pertama adalah kita menggunakan suntikan bekas. Nah, ini nanti untuk memasukkan air. Kemudian ini ada airnya. Jadi air nanti kita pakai untuk menyemprot dengan menggunakan suntikan. Jadi biar temboloknya nanti terisi dengan air. Kemudian kita menggunakan obat untuk penghancur kotoran. Nanti kita masukkan bersama-sama dengan air tadi, kita masukkan ke dalam suntikan, kemudian kita masukkan ke ayam. Oke, langsung saja. Nah, ini airnya kita masukkan dulu ke dalam suntikan. Ini kotorannya keras. Kemudian ayam kita siapkan, kita masukkan terlebih dahulu obat untuk melunakkan kotoran. Jadi cara ini juga bisa dipakai untuk mengatasi ayam yang ngorok. Terus masukkan ke hidung. Ya, masukkan ke hidung dulu, terus ke mulut, baru kemudian ke mulut sebanyak 3-5 tetes. Makan. Setelah itu digelonggong dengan menggunakan air ya Pak ya. Pijat-pijat dulu. Ini biar tadi obat herbal itu biar obatnya turun sampai ke tembolok, ketelih, atau orang Jawa bilang ketelih itu. Nah, ini ayamnya sudah mulai bereaksi, blokek kayak mau muntah. Ya, kemudian baru disemprot dengan menggunakan air biar obat herbalnya masuk ke tembolok. Oke, sebelumnya jangan lupa untuk like dan subscribe di channel Kreatif Tanpa Batas biar nanti kita bisa sama-sama belajar tentang dunia peternakan.
kita cangar ya. Semprot ya, ini biasanya reaksi ayamnya melawan ini. Nah itu sudah mulai terlihat, jadi ayamnya sudah mulai ngos-ngosan ya, itu menandakan kalau obatnya sudah mulai bereaksi. Nah kita lihat di situ ada lendir yang keluar, itu biasanya yang menjadikan ayam itu ngorok sore ya. Kalau sebelum mau tidur itu, kalau sore hari kan ada ayam yang suaranya agak krok-krok, nah itu namanya ayam ngorok. Nah ini biasanya karena faktor pengaruh musim juga bisa, karena faktor makanan juga bisa, dan itu yang menjadikan ayam Bangkok itu menjadi pertumbuhannya tidak maksimal, karena ya kayak orang biasa, orang batuk ya biasanya makannya pun tidak selera. Masukkan lagi dan dilakukan seperti itu berkali-kali ya, kemudian diremas-remas biar kotoran yang ada di dalam tembolok itu hancur. Ini ayamnya membuka mulut mungkin karena agak kesakitan ya Pak ya, atau mungkin rasanya enak gitu. Nah ini sudah mulai ada reaksi. Jadi tujuan dari ini sebenarnya adalah untuk mengeluarkan kotoran yang ada di tembolok. Jadi biar nanti kotoran itu dimuntahkan dengan bantuan obat herbal yang tadi. Ini perlu dijengking nggak Pak? Oh iya, dijengking. Nah nanti kemudian dijengking atau dicor. Nah ini kita akan lihat proses ngecor. Ini bukan ngecor bangunan ya, ini kalau bahasa manusianya digurah. Digurah biar kotoran dan lendir yang ada di dalam tembolok itu keluar. Nah itu kelihatan lendirnya campur dengan air yang tadi dimasukkan. Jadi tujuannya biar salurannya menjadi lebih lancar. Kita akan lihat ini kotorannya banyak sekali, baik kotoran yang hasil yang selama ini nempel di tembolok ya, baik itu kotoran yang berasal dari makanan maupun benda-benda yang dimakan oleh ayam. Namanya juga ayam, apa saja ya dimakan walaupun itu bukan makanan. Nah ini salah satu hasilnya ayam kemarin ngorok dengan menggunakan metode seperti itu. Akhirnya pertumbuhannya menjadi normal, kemudian nafsu makannya sudah mulai normal, bertambah. Nah ini sudah dikatakan 100% sembuh dengan metode yang tadi. Itu untuk ilmu kita hari ini. Jadi bagaimana cara menyembuhkan tembolok ayam yang keras, kemudian cara mengatasi ayam yang ngorok dengan cara yang seperti tadi. Semoga bermanfaat untuk sedulur-sedulur semua ya. Semoga bagi yang beternak, maka ternaknya bisa menjadi banyak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.